Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television kumene timati TTV tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive. Iyi ndi programu imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yokuti auze mtundu wa Malawi. Dzina langa ndi Wonder Msisia ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Ndipo nthawi ino ndithandizeni kuti tilandire alendo athu alero. Alendo athu alero ndi Bambo Wonderful Nkhuche amene mbuyo monsemu ambiri amene takhala tikutsatira zochitika mdziko muno timaziwa ngati iwowa munthu olankhulirapo pa nkhani za ndale, political analyst. Komano khazikhazi mu February chaka chino iwowa adanena kuti asiya za analystizo ndipo alowa ndale ngati mmodzi mwa mamembala a chipani cha DPP. Ndiye ndinachita chidwi kuti analyst wasiya za analyst afuna kulowa ndale, ndiye tidayitana kuti timve kuti chatsitsa dzaye mchani kuti njovu ichoke mnyanga. Ndakulandirani Ankhuche. Zikomo kwambiri wani. Inuyo ndi dzina lokuti anthu ambiri amalidziwa mdziko muno na munthu amene amasatira za current affairs. Mwakhala mukulankhulirapo kwambiri ku nkhani za ndale. Nde tidadabwa mu February chaka chino tikumva kuti sopano mwasiya zimenezo koma mufunano kukhala kutsogolo amati frontline politics. Yes. Ndi chipani cha DPP. Yes. Choyamba mwina nkutheka kuti ena sakukuziwiranitu. Ndimati mwamsanga. Kodi Wonderful Nkhuche ndi ndani? Zikomo kwambiri pondilandira kudzakhala nawo pa programu imeneyi. Inedi kwambiri anthu andidziwa ngati olankhulirapo pa nkhani za ndale komanso zina ndi zina zochitika mdziko muno. Zimenezo ndazichita kwa zaka zochuluka ndithu. Koma pokuti china chonse chimakhala ndi chiyambi komanso mathero ake. Ndi chifukwa chake tikukamba pano kuti titagwira ntchito imeneyi tinaganizano kulowa frontline politics. Koma ine ndi Malawi ndithu. Right. Amene ndimachokera ku Nsanje kulowa Shire. Mayi ndi abambo ndi akomweko. Right. Tabadwira mdziko muno takulira muno. Nde tikamati kuti kuzimvetsa ndale za Malawi tikuzidziwa potengera kuti ndinenso nzika ya kuno. Komanso kuphatikizapo ndinapangaso maphunziro azandale political science ku University of Malawi komwe ndinapanga masters in political science. Nde ndale ntakunena kuti ndikuzimvetsa ngati nzika dziko lino komanso kuti ndinaziphunzira komanso kudzera ku maphunziro komweko ndakhala ndi kupanga interact ndi anthu andale ndithu akuluakulu amene ali mu zipani koma kwambiri ndoti chipani cha DPP chifukwa kumene komwe kula anthu omwe ndimaziwana nawo ochuluka. Ndi chifukwa chake nthawi itafika naonano kuti izi tazichita kokwana titaona mtunda winawo. Kuti mwapanga zimenezi ngati political analyst kwa zaka zingati komanso ndi chani chimene mukhoza kunena kuti mu ntchito yanu imeneyoyo mwina Wonder ukaona izi ukamva izi ineyo ndikhoza kumanena kuti izizi ndinali gawo limodzi la zimene tidapanga zimenezi? Ntchito imeneyi ipanga ndithu kwa zaka zochuluka. Nditakuma ndinamwena zaka zopitirira kandi 7 kandi 8. Yeah. Ndinayamba nthawi imwe ndinkapanga maphunziro anga ku University of Malawi. Ndiyo madi kuphunzira za political science. Maphunziro ake ndi abwino ndithu. Onena kuti amakupanga shape kuti ndale uzitha kumaziona mosiyanira nako ndi momwe anthu ambiri amazionera. Chifukwa chake mwina ena amatha kumanena kuti zomwe maphunzira ndale za mabuku zimenezo sizogwira pa ground koma ayi koma ngokhala kuti wanguonjezera maphunziro kuti ukhale ukuzimvetsa zinthu zija mosiyana.
Ndiye muzaka zimenezi pokoti kunali kulankhula kwa magawo osiyanasiyana ta ikapo ndemanga ndithu zinthu zochuluka chifukwa kwambiri chomwe chimafunika nchokuti nkhani kakhala kuti yachitika mdziko anthu akamati akuyenda pa moyo wa tsiku ndi tsiku akuimva motani, komanso ifeyo ngati anthu amene tili ozama pa nkhani ya ndale kodi tikuyenera kuti tione motani. Ndipo tikati talankhula zimathandiziranso kuti anthu aja azimvetse bwino, chifukwa kunali ma debates monga ngati zaka zapita zena amazati yayi mwina president tike malire zaka kuti asamaduse apa kumapita uko. Ndikumbukira nthawi imene jananena kuti lamulo limene si lofunikira chifukwa tikati tione context ya momwe amabweretsera lamulo lija, anthu ena amakufuna kuti apangise president Professor Peter Mutharika kuti asaime nawo zisankho zapitazi. Ndiye pena kumakhala nokuzindikira kuti kodi ndi chanzeru kuti dziko muno tingobweretsa lamulo basi kungopanga target munthu wina. Ngati lamulo likubwera likhale kuti likuyankha mafunso a wina aliyense, osati kuti tingoloza munthu mmodzi kuti tike lamulo kuti uyo zake zisayende za ndale. Chabwino. Now munaganiza bwanji kuti mufuna musiye ntchito imeneyi kenaka mulowe ndale nkusankhaso kuti ndale zakezi ndipangire ndi chipani cha DPP? Ganizo imene ndi lakalekale ndithu. Chifukwa mbuyomu ndikumbukira momwe ndinkapita kukapanga maphunziro masters in political science ku University of Malawi, ndinkalankhula ndi anthu ochuluka kuphatikiziraponso bambo anga. Ndimazati ndikapita kumeneku chidwi cha ine chonena kuti ndidzalowe ndale, kulowa ndale ku chipani cha DPP. Chifukwa pa nthawi imeneja inali za zisankho za mu 2014 ndizomwe ndinapangano chiganizo chokuti I think kutsogoloko ndidalowera motere, koma zimangotengerabe chabe nthawi kuti kodi nthawiyo ingazakhale litiro. Momwe tidapanga maphunziro tapangapo zinthu zambiri kuphatiza za political analysis, ma consultancy osiyanasiyana, koma imazafika no nthawi kuti ndikuona kuti izi ndazipanga mokwanira kenako ndilowe chipani. Tikakamba za chipani cha DPP ndinayamba kuchikonda pakanthawi ndithu, makamaka kuyambira 2009 momwe kunali malemu Bingwa Mutharika. Tonse tikumbukira ndale momwe zinayendera chaka chimene chija. Wina aliyense anali okondwa kuti ndi president amene watsogolera bwino. Kuwina kwakenso kunachita kuoneseratu kuti dziko lonse lamukonda, ndipo ine ndinali mmodzi mwa anthu amene ndinavotera nawo Bingwa Mutharika komanso chipani cha DPP. Ndikuchokera nthawi imeneyo ndi pamene ndimakhala ndi maganizo onena kuti ineyo ndi wa chipani ichi, komano pamene ndikugwira ntchitoyi pokuti mtundu wa Malawi kumvera ine sindikuyenera kuti china chilichonse chomwe ndikulankhula chizingooneka zawo kuku. Ndiye ndimayesesa ndi kukhala objective, komabe nthawi inafika kunena kuti tipume kayezi kenako tiyambe mtunda wina. Mwayamba nokhankhaniyo kuti mafuna mukhala objective. Ndi zotheka kuti ukuzitchula mwini wakewe kuti you are a political analyst, koma uli ndi chipani chimene umatsatira, chimene umachikonda, nkumakhala objective even ukamayankhula nkhani za chipani chimene chocho? Kwambiri anthu amaona ngati kuti ndizovuta, koma si ndizovuta. Chifukwa kuti ukhale objective kwambiri no zimatengera kuti iweyo ukamati ukulankhula kodi ukufuna maganizo anthu amene akukumvera achoke ndi chani akamati amaliza kukumvera. Kwambiriso zimathandizira kuti ukupanga shape momwe anthu ndale akuzionera. So wina aliyense amene amazitchula kuti ndi political analyst ndi wandale ndithu, ali ndi chipani. Chifukwa zisankho zomwe zapitazi ngakhale ma political analyst wina aliyense anaponya nawo vote, zimene zikuonesa kuti amakhala ndi chipani ndithu. Koma imafika nthawi ina pamene wavala udindo wina wake, anthu akukufunsa, umayenera kuti unene chilungamo momwe zinthu zilili. Ngakhale zomwe utalankhulazo mwina sizikhala zogwirizana ndi mbali imene uli, komano apopo wavala udindo wina umene ukuyenera kuti anthu akukudalira mawu ako.
ndi zotheka ndithu ndikukhulupirira kuti ineyo azitengera momwe anthu amazimvera, koma momwe ndinkapanga za political analyst ndimayesesa ndithu kuziona zinthu mwambali zonse kuti ngati kuli kukonza mbali kapena mbali wina aliyense akhale kuti akuzimva bwinobwino. Pachizungu pamakhala mawu kuti conflict of interest. Chitsanzo munapereka apachi kuti chimodzi mwa zinthu zimene mmachita highlight kuti munayikapo mulomo wanu ndi pamene pankamveka kuti panali maganizo ofuna kubweretsa lamulo kunena kuti tisangoyang'ana minimum age ya munthu amene akhoza kukhala president. Chifukwa tinanena kuti munthu amene azikhala kuti ali ndi zaka 35 kupita mwamba. Anthu ena ananena kuti tibwereso ndi lamulo lonena kuti munthu asapitirire zaka zakuti. Andi nkuyankhula kwanu mukuona ngati kuti lamulo limenelo linkabwera ncholinga chopanga target munthu wa chipani chanu. Kunena kuti poyankhula pamene popo you were conflicted because inuyo munayamba kukonda DPP nthawi ya bingu. Kutanthauza kuti throughout your career makhalabe kuti ndinu wa chipani cha DPP. Patabwera nkhani ngati imeneyi imene pasi pa mtima pano mazuwa kuti afuna kukhomerera candidate wa chipani changa. Inu mukanatha kuyankhula objectively on that issue kapena you were conflicted because munali ndi vested interest in trying to defend the party that you also follow. No, sikuti panali ene conflict of interest. Koma chifukwa nditalankhula nthawi imeneyo ambiri anagwirizana nane potengera ndi momwe ndale zimayendera. Mukanatha kuyankhula zosiyana zimenezo bwinobwino chikha kuti nkhani imayenda mwa mtundu wina ngati kusiyana ndi momwe inali nthawi imeneyo ndikanatha kulankhula chifukwa ngati momwe ndinanena pakuti mawu anga nimamvetsa kuti ndikakhala kuti ndalankhula pa chinthu zimathandiza ndithu kupanga shape anthu ena kuti ndale aziona motani. Ndikanakhala kuti inali mosiyana ndi momwe inalimo ndikanapanga, koma pa nthawi imeneyo zinachita kuonekeratu kuti lamulo ili angofuna kupanga target Professor Peter Mutharika. Ndi chifukwa chake naona kuti ndale sizikuyenera kuti tizipanga choncho kupanga lamulo anthu apite ku parliament kukakhala pasi basi kungopanga target munthu mmodzi zimene zikuoneka kuti sizimagwira. Koma Nkhuche ife ndingakukhulupireni bwanji kuti objectivity yanu cannot be questioned pamene yes mene mukunenera tonsefe timakhala mwina ndi mbali imene timatsamira. Komano sitimafuna kuti mpaka namuna ziziwika. Koma inu manena even kuyambira kuja timakhala mukuyankhula ndi anthu aku DPP. Kusonyeza kuti anthu aku DPP amaziwa kuti uyo ngwathu. So influence yomakuza kuti Nkhuche pamene muyankhulepo chanja mwina so mukamaliza kuyankhulako makachita report kuti amaona amene ayankhulira pamene paja imeneyo sichitheka anthu aja mwachita bwino. How can we trust your objectivity when you're coming here to admit kuti you've always been DPP all along? Kupanga trust objectivity kwambiri zitengera anthu momwe amamva ndikamati ndikuyikapo mlomo pa zinthu zochitika m'dziko muno kuti kodi ndikachinena iziti nthawi zonse chimakhala kuti chikubakira DPP kapena nthawi zina zikakhala kuti mwina kumbali ya ineyo sizili bwino ndimathaso kulankhula chifukwa chomwe ineyo feedback ndimayipeza tikakhala kuti tungokumana ndi anthu kani makwalalamu amanenesa ndithu kuti mawu amene timanena wokhudza ngati political analysis makamaka kumbali ya ineyo ndimayesesa ndithu kuona mbali zonse chifukwa tilankhula pamomveka bwino kuti munthu utakhala kuti uli ku chipani kwina kwake koma chipanicho chimapangidwa ndi anthu kuli anthu amene sinthawi zonse angamapange zinthu zolondola ndi zotheka ndithu komanso ndizovomerezeka kuti ngati ku chipaniko zina zake sizikuyenda bwino kuzinena ndipo momwe ndinali ngati political analyst nthawi zimenezo zimafikapo ndithu kunena kuti kuchinena kuti chinthucho sichili bwino. Koma do you understand ndimamvesesa chifukwa chani chimene anthu amapangira declare kuti apa pali conflict of interest mumamvesesa? Kwambiri chifukwa chokuti umaziwa kuti pafika nthawi you be conflicted. Inuyo are you telling me kuti panalibe nthawi yokuti panali zinthu zina zokuti inuyo maziwa kuti you are conflicted but because you never declared probably you may have kept quiet or you may have done things yokuti mumaziwa kuti izizi that's the reason andimabwera poyera kuzana kuti ineyo ndimasatira izi or even anzathu macourting timatha kuona ma judges akuzichita recuse from milandu ina ifama zwati mwina munthu ndikunziwa so chigamulo changa even ndichitakhala choona
koma m'maso mwa anthu sichizaoneka kuti chidali choona chifukwa zazindikira kuti jaji akulu achenali conflict of interest mamuzi wa munthu uja. Okay. Can you come here ndikunena kuti there was never a time kuti you were compromised chifukwa chokuti munayankhula zinthu zina zake kuti mudakakhala pasi munaona kuti izi nayankhula chifukwa cha mabiases zanga amene anali ndi a subject imene timayipanga discuss kutheka nthawi imeneyo mwina zinalipo komano amene angaweruze bwino sindingakhale ineyo chifukwa choti ine ndikakhala ndafunsidwa funso ndimangoliyankha ndi momwe ndaliwonera. bwanji osanena kuti ine nkhani za DPP musamandifunse chifukwa ineyo ndili ndi mabiases zanga nditha kuyankhula za zipani zinazo koma za DPP musanyange. Is it not mu profession mwanumo accepted to declare kuti I am conflicted? Zilipo zimatheka ndipo kwa ma occasions ochuluka ndithu ndafunsidwapo nkhani zimene ndikuona kuti ineyo sindingayikepo mlomo chifukwa choti anthu amene akuyenera kulankhula ndi ena ake nde atola nkhani ndithu ndawuzapo mochuluka ndithu kuti nkhani imeneyo bwanji mudakafunsa akuti chifukwa chokuti ineyo momwe ndingachionera ngati political analyst mwina sindingachilankhule momveka bwino komanso kungotengera ndi nkhani nature yake kuti ndikayilankhula mwina anthu pokaimva akayimva kuti kula amenecha khangati akulankhula motsatira mbali yakuti. So ma occasions amenewo akhalapo ndithu pamene kungovomereza kuti apapa sindingayikepo mlomo nkuwauza kuti ndakafunsani anthu akuti. Koma pa nthawi zambiri zimakhala kuti ndikachiyankha chinthucho ndiye kuti ndili to the best of my knowledge about that issue komanso mozindikira kuti mawu anga akapanga shape momwe anthu akazionere zinthu nde pamenepo ndi pamene ndimayikapo objectivity yanga ndithu. Why didn't you declare publicly kuti ineyo am a political analyst koma at the same time ndinotsatira chipani cha DPP kuti anthu tizidziwa? Chifukwa ndikapanga choncho tikulankhulano kuti political analyst wina aliyense amene akupanga panopa ndoti akuyenera kupanga declare chifukwa ndanena kale poyambirira kuti wina aliyense chimene chimachitika munthu umatha kupanga follow chinthu usali membala right usali wachimene chocho because at the end of the day you have to decide citizen aliyense mwina tikakhala zovota timapanga but where somebody now knows kuti ineyo zapyolano pokuti even anthu akuchipani kwakudziwa kuti ine ndine wawo, it's not even rocket science bwana. Anthu ajama ndikuti azikufikira chifukwa aziziwa kuti uyoyo chimodzimodzi ngati fatula nkhani timankhula nkhani zambirimbiri koma where a journalist has actually declared kuti ine ndi waujeni then people are going to start questioning me ndikakhala panopa akudziwa kuti mwina kumbaliku kaya nda MCP amandiyankhula ase izi zathu katiponyerapo kaya nda DPP amandiyankhula anthu azandikhulupirira bwanji kuti pakamwa pangapa pakulankhula zona zokha pamene ineyo kumbaliku ndimakumana nawo anthu amenewo. So apano ndoti tikulankhula nthawi ziwiri zosiyana. No, I know kuti panopa mwapanga declare ano kuti mwalo wa DPP February but I'm saying all along mwanena nokha kuyambira kucha kuti inu nda DPP kuyambira nthawi ya bingu mwanena ndinokha. So ndi pamene ungofunsa pamene popo kuti chovuta ndi chani kunena kugulu kwa anthu kuti ineyo am a political analyst koma ndimakhala biased towards that so that anthu aziziwiratu ndi pamawa they must not scratch their head and say Kodi can we question his objectivity on these issues because he was compromised? No, ngati momwe ndikunena kuti apano kuti tikufunsa ma two separate occasions. Ineyo ndalowa DPP kugulu mu February chaka chino. So kuyambira February mpaka kuzafika panopa sindinapangepo ma media interviews pozindikira kunena kuti ndapanga declare kuti ndino achipani chakuti ndipo ndikakhala kuti ndine member wa chipani chimene chocho sindikuyeneranso kumapanga nawo ma media interviews ndipo atola nkhani ambiri anauzidwa akudziwa zimenezo. Komano tikatenga period ya kumbuyo konseko ndizomwe manena kuti nthawi imeneyo ndinali ngati any other normal political analyst onena kuti iye ndi analyst koma ali ndi chipani chimene amachitsata. Nthawi imeneyo nditha kuwerengera kuti ndinali ku chipani koma osati ngati memba ngati momwe ndakhalira kuchokera February mpaka zafika panopo. Mwachidule ndoti munali ku chipani koma mabisala. Apono ndezikhala ngati kuti momwe
wina aliyense amachitira kuti ali amatsatira chipani china chake koma amagwira mwina ntchito zina sanganene kugulu ndoti apo ndoti tikutanthauza kuti wina aliyense amakhala kuti akubisa. So tikayankhula fundo imeneyo ndoti inenso kumbuyoko yes ndimabisa. Nde chimene chakupangisani sopano kuti mubwerepo oyera mkunena kuti ndabisala kwambiri ndituluke. Kuli maluzi ku analyst, political analyst mulidzuwa umene kumwaona ti DPP ili mboma sopano kumene kuli keke tikaje nawo keke. Why didn't you join it ku opposition? Kwambiri ngati momwe ndikunena kuti ndi nthawi ndi nyengo kungoona kuti nthawi madikira kuti awineka chisankho. Ayi chifukwa mbuyo monsemo timakhala kuti anthu tili limodzi munthu kudziwabe kuti ndinu achipani chakuti. Zonena kuti DPP idzawina zisankho za chaka chatha ifeyo ngati ma political analyst timazidziwa ndithu pakanthawi. Ndipo ndabwerapo muna ku Times TV kuno ma ulendo angapo kudzanenanso zokhazokhazo kunena kuti momwe ndale zikuyendera tisanaponye zisankho nthawi imeneyo momwe ndale zikuyendera zikuoneka kuti zisankho zikubwerazi zilowerawo. So pamene inawina DPP mu September muja sichinali chinthu chodabwisa makamaka kwa munthu ngati ineyo. Ndiye chikhala kuti timangofuna kungochilowa chipani pa nthawi imene zinali bwino ndoti kanatha kulowa nthawi imeneja. Komano timadziwa no kuti apa tikulowa period ya zisankho ya kampeni ndipo ntchito ya ineyo ngati political analyst ifunikira kwambiri. Ndiye kuli bwino tipange ntchito nthawi imeneyi kenako zinthu zikakhala kuti zatha kudzanenano kuti ndalowa mapaka kampeni ka ya DPP kuti ntchito yanga ya analyst ifunika kwambiri apa kwa ndani? Ifunika kwa ndani? Kwa dziko. Kwa dziko. Anani ndani zimezo? Ineyo nanga momwe osatana kutumani ukoko kuti ya mutithandize kaiti kadusapa kenaka tikaoloka ukoko nde tibwire tisakambirane nekuti kodi mmene mwasonkhera mmemo tikupakulireni basi. Kulakwa kugaliza choncho. Kulakwa kwambiri. Chifukwa tikayang'ana ngati kuma political analyst umakhala so ngati ndi udindo ndithu. Kodi kuli ndalama mmene kapena ndi no shota? Kushota ndiye kulibe. Kuli ndalama kuma analyst kumazitenga ku ndalama sana. Kwambiri. Timakhala kuti tikupanga ma consultancy osati anthu amabwera usachita lobby kumeneko. Azipaniwa. Anthu akuchipani ndi ma political analyst sikuti pali ubale onena kuti ponda apa nipondepo. Timangokumana zikakhala kuti mwina kunali mwina meeting ina yake yokhuza zandale ndi achipani aitanidwa nawenso ulikonko basi ukumana mukucheza. Do you know kuti amalawi acha amadziwa andi pano patibwere pano tinene zoona. Sometimes anthu timazaona ngati kuti amalawi itosopusa mokuti kukunda ndisani ma analyst anthu akupasani zipani zanu azwa uyu ngachipani wawo umafika pena ukampasa even fuso even iwe ngati ntolankhani ukamfusa analyst mmene akuli yankhira fuso leja mazaziwa kuti nkulu wasamira uku. Komano zikatero ndoti kwa ineyo ndi ikhalankhani yosiyana. Chifukwa mbuyomu ndimatha kuona mwina akuchipani uku akuzandinena kuti amene ndi wauku kena kwa akuchipani uku akuzandinena kuti amene ndi wauku. Chifukwa chonena kuti nkhani timaziona ndithu objectively. Ndi chifukwa chake sinakhalepo nthawi imodzi kunena kuti anthu kumazati amene ndi wambali zawuku sizinachitikepo zimenezo. Koma kunali kungoponyerana chifukwa choti nkhani kakhala kuti abwera imangolankhulidwa momwe ililimo. Chabwino. So mwati mwabwera ano ku DPP chifukwa chani? Ku DPP ndabwera pa zifukwa zingapo. Choyambirira nchija ndimanena kuti chipani cha DPP nayamba kuchikonda pakanthawi ndithu. Ndiye poganizira kuti ndinalinso ndi maganizo. Makonda chani ku DPP? Zinthu zambiri. Chipani chachikulu mdziko muno. Momwe ndalowamo ndi pamenenso ndayambanso kuchikonda moonjezera komanso kuchimvetsa. Chifukwa tikati tione in terms of ma ground structures kuti kukhala organized pa ground. Ndikukhulupirira kuti kumalo kuno kulibenso pa chipani chachikulu mwa mtundu umenewo ngati DPP. Tikamakamba pa ground ndoti tikukamba anthu achipani amene ali kudera
mpaka ukafika kuntunda. Mufanizira ndi zipani zanji mukamanati palibeso mumafani MCP Congress mumayiphatikiza pamene. Sindingala mkule kuti tufaniza ndi chipani chakuti. Ena ndokola za chipani chimene. Musonganene kuti mwinaso kuposa zina zonse usakuchita compare. Nde kuti mungwenda munene kuti mene maonera ine kwathuko timapanga zikulu. Kwa mukati kuphatikizapo ena onse nde kuti definitely you're drawing a comparison. Komano apono olondita nena choncho umboni ulipo. Kufanizira ndi Congress. Sindingachite kutchula kuti ndikufanizira ndi chipani chakuti. Because Congress nayo imaziguguda pantima. Kuti now when it comes to my structures, even my offices, ifende ndinamanga pena paliponse. Komano taona momwe zachitikira September chaka chatha. Kuti yeah, no, I wasn't saying kuti in terms of kukhala ochuka. I'm saying kuika ma structures because ndiyo mwe makamba ino. Ndo chidayika ma structures ambiri nene mana kuti komano ngati Congress na usama zikuguda pantima kuti ana ma structures simungati pose. Au ngati chipani chichonse chili ndi kuthekera kapena khumbo lomafuna kuzilankhula motero. Nde akamala nkhula kuti nawonso ali ndi ma structures ndi nkhani yawo imeneyo. Koma ine ndikulankhulano ngati member wa DPP ndi momwe ndazionera. Ndino ndani kumene ku DPP? Apano titangoti ndine member chifukwa choti ndinangolowa koma ntchito ndo kuti ngamati ndikugwira ku chipaniku kwambiri ndingogwira ndi anthu amene amagwira pa ground ngati ma ground structures. Okay. Komwe ndikukhalapo. Chabwino. Mpamene mukufuna memepo kapena wae mpoyambira. Fa munthu ukamalowa chinthu umakhala ndi ma ambitions. Sukuti inuyo mungasiyo political analyst kuti mungokhala kuti nali member mukuyangana pati ankhuche andi kuti ngati nthawi malefu akuchedwisa nthawi kumati lefu nthawi ndifuna ndikhale apo pamene mwina nthawi panga impact. Ineyo ndilibe maganizo amenewo. Ankhuche. Kwambiri pamene ndinkalowa ndale. Ankhuche inu tu ndi munthu wangu. Ndikira kaiwanda. Ndipo inu ndine takhalapo malo amozi machita zina mmene mapanga analyze timakumana. You have your master's degree. Inuyo mwanena momunomo from University of Malawi Chancellor College. Munali a political analyst. Mwasiya zimene zozo basi kuti muzijia kuje ni ku DPP inu ndo jia? Ukapita ku chipani sikuti umakhala kuti ndi wajia. Kugwira ntchito background kunena kuti mwina ndiri kudera ngati kuzomba kuti umagwira ntchito ndi anthu akuli John sikuti ukujia. Komano ngati momwe nanena poyamba paja kuti maganizo olowa ndale ndi akalekale. Ndipo tikamati munthu ukulowa ndale ku chipani zimafuna kuti chipani uchidziwe kuchokera pansi mpaka nokafika pamwamba. Ndesi kuti ungangolowa chipani kenako ukufuna uzambe kudziwa za kuntunda usanadziwe kuti pansipa zimayenda bwanji. Then chifukwa chake kwa ineyo ndalowa ndi mtima ofuna kuphunzira kuti kodi akamati anthu kudera akukumana akupanga organize akulankhulana kuti chipani tichiyendetse motani kumakhala zolankhula zake ziti. Nde ine ndikumayesesa ndithu kumapezeka madera menemo kuti ndiphunzire chifukwa ndale zomwe ndinakaphunzira ku Chancellor College ndi zimene anthu amanena kuti ndi za mabuku. Pamene pa ground paliso ndale zina zimene umanena kuti uzichepese ufikepo uzindikire kuti chipani timachiyendetsa motani. Mukuonera Times exclusive imene ndikucheza ndi a wonderful Nkhuche. Iwowa adali a political analyst kufikira February chaka chino pamene alowa ndale ngati sopano wandale wa chipani cha DPP. Tupita ku break tikachoka kumeneko tipitirize kucheza kwathu ndipo tionera uthenga ochokera kwa Rainbow Paints. Kupitirira ndi program yathu ya tsiku la lero ya Times exclusive imene tikucheza ndi a wonderful Nkhuche. Iwowa ndi membala wa nyuwani wa chipani cha DPP kujoina chipanichi mu February chaka chino koma mbuyo monsemu iwo akhala olankhulirapo pa nkhani za ndale. Ndinachita chidwi kuti timve kuti zayenda bwanji pamenepo. Nkhuche malo wa DPP mwalowera ku region kakundi ku district mukuthamanga pa ground. End game yake ndi chani? Izizi inuyo analyst simungapite mmene munenera kuti yayi amati muli ndi ndale za theory mukamaliza za pa ground muyangana bati.
Kwambiri chinthu nchonena kuti chipani cha DPP chipitirire kukhala cholimba pamene tinapambana chaka chathamuja wina aliyense anaona kuti chipani chinthu chachikulu ndithu mdziko muno, koma kuti chipani chipitirire kukhala cholimba chikufunika anthu amene ndale amazidziwa. So ine ngati momwe tanena kale kuti ndale mwina ndikuzidziwa kuchokera pa maphunziro, ndekuti tikaphatiza maphunziro aja komanso kuzidziwa pa ground ndikuti zithandizira kugwira ntchito ndi anthu kuchipaniko kuti chipitirire kukhala cholimba. mukuyankha funso lero lomwe momwe ndifunsa kuti end game yake nditiyo kuti mufuna mukakhale bati osati end game ya chipani cha DPP. ayi ndikufunsa za inuyo tikakabatine kuti inuyo zoti chipani cho chawina zisankho tikuziwa, zoti chipani chachikulu tikuziwa, so ungagwese kongolesi uli small party and anthu sankakhulupirira kuti chipani chimodzi chikhoza kuwina 50% + 1 kamodzi ambiri ankaona ngati tipangaso kachikena chifanyike tinali busy umafunsana za mabudget koma ayi ndithu 1 ndi 1 so tudziwa zimenezo. But inuyo khani mfunso ndira inuyo tu bwana nkuche muyangana pati palibe ponena kuti ndingamakale kuti mwachita kachibwibwi ayi chifukwa choti iwo khanga tondikakamiza kuti tichito chilo ndikukakamizani chifukwa chokuti ine ndikuziwa mezi makhali azinthuzi. Mfumu munthu I know it's good to be humble koma mfumu sometimes mabwana amaonera atu zinthuzi. So simungabwere pano manamizira ngati simufuna chinthu ndechena kachika kuphonyani muzana kuti koma abwana iniyo simungalowe mmene mumu basi kuti mufuna muzikangothandizira kwangothandizira kodi kukhala ndi kufuna chinthu kulakwa sikulakwa. So iniyo palibe pamene maganiza kuti mukhoza kukhala nkutumikira bwino malo alipo ndithu komano sikuti ngachitoti ndi pakuti koma chimene munthu umangofuna chonena kuti ndi kuthekera kwako upasidwe mpata umene ukuti utha kukhala ponena kuti kuthekera kwako kutha kupanga impact anthu ambiri. Pali kuyankhula chonchi mchimalawi usangonera ifa ndimati ndikamaonera pano pangati mukusatira even zimene zikuchitika ku UK Labour Party prime minister anthu panopa ma MPs I think 100 chakuti akuti tulani pasi kuti ndi wako ndipo akubwera even a health secretary akubwera kuita kunena kuti chinthu chine ndifuna ndikatenge sisi kuti akuyamba naye because amanena anthu pena kuti amwene chikuchezani chinthu chine ndifuna kutenga wati kuno umatukanena chocho umakhanga ndi ndi kuti walakwitsa chanja mesa mukunena zoona zokhazo ngati kuti chipani chatu chitalimba kuti aine aphiri ine atandimenya atati ikakumbuyo kuja pa number 2 banja defense chatikamanga pakati paja ndakhala kuti ndikumenya ku 11 kumanzereko ndi kuti kusogola kuja nthawi mamwesa zigoli nkulakwa kunena choncho sikulakwa. So yomana mizira ngati kuti situfuna ngati kuti tikayankhula chonje nakakhumudwa bwana mufuna mutakhala pati kuti chipani cha DPP muchitumikire bwino andi chipani cho chikafike kutali sikulakwa. Koma ntakunena kuti paliponse pamene pangapezeko kutengera ndi kuthekera kwanga ndio kuti nditumikira pamene popo olatanena kuti kaya mukhala konko kuli John kaya mukhala pati koma nkhani yakulu ndionena kuti ino simungabwere kuzapanga interview kunchito kunoko ku Times kunoko nde muzindiuza kuti with your master's degree olo mutamakolopa paliponse olo no mukuziwa pamene mubafunapo koma muchita mantha mwina pali munthu wina kapena muoneka ngati mwabwera mufuna zinthu. But for me I believe kuti sometimes it's good to be honest. Yeah, kwambiri it's good to be honest. And zomwe ndikulankhula paso ndi honesty yomweyo. No. Ndi honesty yomweyo. Kunena kuti you are being diplomatic. Munthu kamati ukulowa ndale. Ngati momwe nanena poyambira pacho kuti kumafunika kuzilowa ndi mtima ophunzira. Chifukwa ndaleto za pa ground ndi zomwe mwina tinaziphunzira ndizosiyanira nato. Mwina kalekale anthu akamati akulankhula ndimakhalanso ndi mtima okhanga kuti kuwatsutsa koma panopa ndazindikira kuti pomwe ndalowa ku chipaniko ndali zake ndizosiyanira nato ndezimafunika ndithu kuzichepesa kuphunzira kumaona kuti kodi ndi ma abilities amene ndili nawo panopa ndi patipo pamene ndingatumikire chipani kuti zothekera kwa ine kukhale ndi impact kwa anthu ochuluka mkati mwa chipanimo komanso kunja kwa chipani. Chimodzi mwa zinthu zimene zozo ndimene anthu atakuoneni mmene mukuyankhulira muno mukuti munomo mutakhala kuti ndi mwayo kuti anthu akuchitani interview akuchipani wanu kwaona kuti amkhuche abilities for sometimes mdziko munomo amkhuche I'm sorry to say umadabwa kuti anthu ophunzira bwino kwambiri
ali ndi zima degrees awo, first degree, second degree, ma masters ndi kuti amenewo kandi mpaka na ma PhD, koma akatsegula pakamwa ndi pamene umazaziwa kuti my good lord I think ifeyo sitipita kwina kulikonse. If these are the people that are supposed to be the most educated, and this is how they reason, and this is how they talk, and this is how they analyze things, I think we are doomed. Do you understand what I'm saying? Yeah, ma occasions amenewo taonapo ochulukirapo ndithu sitingachite kumakhala ma specific kuchula ma specific examples kuti akuti ananena motere. Ndipo chinthu china chomwe chikuononga dziko lino mwina ndi chimene chocho kuti anthu ophunzira koma kuzaona momwe akuganizira kuzapatsa mwina udindo kuti ayendese chinthu china chake koma akuchisokoneza. Komanso kandi ophunzira akuopanso kuti azipezeka nawo kundale kenako kumadandaula kuti koma anthu amene akutitsogolera kuoneka kuti sakudziwa momwe zinthu zikuyenera kuchitika. So inu amene muli odziwana tapitani kundaleko kuti mukatenge nawo gawo lalikulu loyendesa dziko kapena chipani. Iyo ndi mfundo yayikulu semene inandithandizira ineyo kutengera kuti ndi maphunziro aine ndi kudziwa kwina kumene ndili nako ndikuona kuti ndisamangozionera kutali koma nanenso ndiziponye kumeneko tikapeze mpata kuti tithandizane ndi anthu atsogoleri amene alipo kuti tiziuzana kuti zinthuzi zidalowako zitakuthandizira. Nkhani ina imene ikumatuluka ku chipani kwanu kwa DPP ikutuluka mwapang'ono koma anthu pachichewa amati mbuto ya kalulu idakula ndi tazaonani. Aliyense akudziwa padakali pano kuti amthalika 2030 sazakhalapo chifukwa chokuti amaliza matemu awo awiri. Nde pang'ono ndi pang'ono anthu akumatulukira ndi kumafuna kuti mwina azikhala kuonekera kwa anthu kuti he's relevant, mwina akuzokhala pa. Inuyo okuti muli ndi kuzindikira kwa mabuku kwa ndale komanso mwayo wa background. Kodi succession plan iziyendesedwa bwanji ncholinga chokuti isatakase zinthu zokuti zikhozaso kusokoneza zimene mwina ngati ino DPP mufuna kupanga deliver, because it's barely 8 months into office but already you can see anthu ena ake umafuna kuzichita position, but at the same time must not just be ignored because it's a very important discussion. So how do we balance when is the right time to start talking, discussing, considering zinthu ziwiri zimene zizi? Kwambiri zimangotengera kuti constitution kapena malamulo achipani kulankhula kuti bwanji. Ndiye tikati tione ku malamulo achipani amanena kuti nthawi yakuti ndikumene kuzakhale convention ndipo atsogoleri amene adzatsogolere chipani maudindo osiyanasiyana adzasankhidwa ku convention komweko. Ndipo tikati tione mbuyomu chipani cha DPP chimene chinaliso patsogolo kumamvera malamulo ake amene. So kupita kutsogolo sikuti pakhalaso china chilichonse chosiyana ndi momwe atazionera mbuyo. Kuzabwera convention ndipo kumeneko ndi kumene anthu otsatira chipani cha DPP motsogozedwa ndi ma delegates adzasankha kuti ifeyo tikufuna kuti amene atitsogolere ndi wakuti. Ndimene zimene kukhalira sipamakhala danga lokuti even kuchipaniko kaya nkuona kuti kodi munthu amene tikhoza kumampanga mentor poti muli mboma upresident uli kuchipani kwanu kuti wina wake amene tizimpanga anthu akhoza kudana naye munthuyo akhoza. How do you take advantage of the incumbency to try and help wina wache kuti ase mwina chitauza kugwera koma uziphunzirapo? Komano kutero ndoti kukhala kulakwitsa vice president sangama apange choncho. Ndisanafike kumene koko kutero kukhala kulakwitsa chifukwa chokuti muchipani mumayenera kuti mukhale democracy. Ndipo mukakhala kuti muli democracy wina aliyense amene malamulo achipanimo akumuonesa kuti ali ndi kuthekera kotenga utsogoleri ata kuzapikisana nawo pa utsogoleripo. So pakadali pano kuti kumati mwina a president aziti koma wakuti kenako tizimuthandizira kuti kumukonzetsera mwina kukhala kulakwitsa kwaukulu. Ndipo zimenezo si ndikuziona ku chipani chathu cha DPP.
so pakadali pano chidwi chiliponena kuti tiyendetse dziko, tikonze zinthu zomwe zakhala zikulakwika mbuyomu. Inde mwina nkumaonekapo kuti anthu awo ndi awo akuzikonzetsera zinthu zimene muchipani china chilichonse chimakhala kuti ndi zanomo ndithu. Ngakhale chipani kaya chili kotsutsa, kaya chili mboma, kaya ndi zaka mwina kukatsala zaka zochuluka tisanapange zisankho, zinthu zimenezi zimakhala kuti zikuchitika. So zisamaoneke kuti ndi zodabwitsa ponena kuti pokuti chipani cha DPP chili mboma, bwezi zitakhalapo. Komano pakadali pano nditha kutsindika kuti chimene chidzalankhule kwambiri ndi constitution ya DPP, otsatira chipani cha DPP motsogozedwa ndi madelegates ku convention. Anthu ena akamava dzina la Mutharika amanena kuti dzina limene chali ndi brand imene mwina kupanda dzina limene cha DPP wouldn't have been as strong as it is. Actually ena amadutsa kunena kuti even imene timaponya voti mutha kuona kuti sikuti anthu amavotera DPP kwambiri, amavotera Mutharika. That's why mutha kuona kuti even malo mmene MCP amawina ngati ma MP pa president anthu amavotera Mutharika. Now anthu akumaganiza DPP beyond Mutharika, past the Mutharika brand, nkumaganiza kuti ikhala DPP ya mtundu wanje. As a party you still wait for the convention to start having that discussion, kapena it is important to be already planning kuti guys, how do we move forward beyond the Mutharika brand? Kuti Mutharika is now out. Is DPP the same without him? If the answer is no, how do we make sure kuti while he's still around, we must maximize his availability and presence and impact to continue building that brand beyond him? Titakunena kuti pakadali pano chipani cha DPP chili strong ndithu, kutengera kandi ma numbers amene tinaona so zisankho zapitazi, ndipo kupita kutsogolo kuno nkhaniso ikhala yomweyo. Kwambiri tikamati chipani ndi cholimba, zinthu zina zimatengeranso kuti ma structures pa ground munapanga layout motani, kuti uthenga umene ukuchokera ku mtundako ukumayenda motani kukafika pa ground, komanso kuti kuchoka pa ground ipo kodi uthenga ukumakwera motani kufika ku mtundako. Nde tikaona momwe DPP anayimangira Bingu Mutharika, komanso kuphatikizapo momwe akuyendetsera Professor Peter Mutharika, chipani chikuyenda bwino ndithu. Ndipo otsatira chipanichi asakhalenso kumadandaula kunena kuti mwina kutsogolo kuchizakhala kuti chazilala. Ayi, apano momwe chapambana chaka chatha ndi kuti chikupitirira ndithu mwamphamvu kupita kutsogoloko. Professor Peter Mutharika akadzanena kuti sakudzayima nawo mu 2030, wina aliyense otsatira chipani adzangokhala pambuyo pa munthu amene ku convention azatuluke kuti wasankhidwa ngati mtsogoleri wa chipani. Mafunso ambiri amene ndikukufunsani apa ndikumakufunsani based your expertise as an analyst. I know simayankhula chipani cha DPP, so I just want you to understand why I'm asking you. Ngakhale mwasanduka a politician, but you have this background ya an analyst, so I'm taking advantage of our chat. Chifukwa lina aliso ndifuna ndikufunseni, andili ndilimene tikuliona kunjako amene tikumayang'ana zinthu kumaona kuti kodi Mutharika ndi ya vice president awo a Jane Ansah akukhazikana bwanji. Inuyo pano pamwalowa nkatimo ngati a politician, koma sindikuyiwala chipewa chimene mwavala nthawi yayitali ngati an analyst, mukuziona bwa? Pafunso limenelo ndizovuta kuti ndikepo mlomo, makamaka pakuti pakadali panopa ndili mkati mwa chipani cha DPP. Nde nkhani zimenezo ndi zikuluzikulu zimene zili ndi anthu amene atha kuziyankha bwino. Komano ine momwe ndanenera, kwambiri chidwi cha ine ndikungophunzira kuti kodi chipani pa ground chimayenda bwanji, ngati ku district kaya ndi ku region, kumeneko ndi kumene kuli chidwi changa. Anthu amene angayankhe za kumtundako alipo ndithu, ndipo kukhala kulakwa kuti ndiyikepo mlomo pa zinthu zimene anthu amene angalankhulepo bwino atha kutero. Wanakhala ubale kuyenda bwino mukanavomera ine kuti kuyenda bwino mene mwali yankhira funsomo ndikuziwa yankholo nde kuti ndalimva
so sindikukakamizani koma ndalimva chifukwa ubale ukanakhala kuti kuyenda bwino sizinakavuta ayi chinthu chabwino abwana sichivuta kufotokoza ayi ngakhale banja lathu likuyenda bwanji imeyo sindingayankhepo chanyo mango zati ameneku zayambika ayi aponde labwino chief umangonati aona ndi zithusi nali ndi ana anga apa nali ndi akazi anga apona napo tikumpyopyonana koma ngati anthu akumaona kuti aliyense akuyendera yache ndekafusa imavuta ayipe sitiyankhulapo mangoziwiratu kuti zayambika ayi aponde kuti kukhala nokuzimvetsa molakwika kwambiri chifukwa zingofunika kungozika zinthu mu perspective ndithu kuti funso limenelo alipo anthu amene angakwanitse kuliyankha makamaka ankati mwa chipani cha mayu ana analyst political analyst akhala panopa a vice president yes wa DPP yes a vice president akhala almost 5 months sakupasidwa ntchito inaliyonse office yawo ndi ya delegated palibe zikufunika kuti achite delegate tikamaona ngati zimenezozo ndithandizeni bwana inu mwazoona bwana koma zimenezo zomwe ndanena kale kuti zili ndi anthu ake amene angakwanise kuziyankha chifukwa tikamakamba za president komanso wa vice president zili ma office ngati kandi ku OPC komanso kandi ku office ya vice president kumene amene athakufusidwa ndikunena kuti kodi chikuchitika ndichani komano pakadali pano momwe ine ndili pano ndizovuta kuti ndinenepo kuti zinthu zikuyenda motani pakakhala kuti zipani zalowa mboma pamakhala zinthu zina zimakhala ngati zachinsisi choncho nimene zimene ukhalira kuti zinthu zina zokuti mwina tizibwera poyera kuwauza Malawi bwinobwino kuti izi zikuyenda chonchi koma timazazika mwachinsisi chifukwa chani sitinganene kuti pali zachinsisi kuti bwanji koma china chilichonse mwina chimadziwika potengera ndi nthawi chimodzimodzi m'banja si zinayi zonse zomwe anthu makambirana m'banja zokuti ana amatha kumazidziwa koma chachikulu ndingalankhule nchokuti chipani cha DPP chili bwinobwino ndi champhamvu ndithu ndi chogwirizana osalephera zinthu zambirimbiri zolankhula chipani chikakhala kuti chili mboma koma kwa otsatira chipani asamakhale ndi mtima odankhawa kuti kodi kukuchitika motani chachikulu chidwi kungoonetsetsa kuti atsogoleri amene tili nawo kodi akutithandizira kuyendetsa dziko lino motani tikamati tikudzuka zinthu zomwe tikuzifuna pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku zikupezeka zinazi zimangokhala chabe chizungu timati background noise zimene sungazisiyiretu koma chachikulu kungoona kuti dziko likuyenda motani Ankhuche anali a political analyst maplani athera aonati mani ndilowe DPP timing yawo aonati DPP ikuilowa kwabwino mpamene ili mboma chifukwa kumene kumakhama pwefu kutha kwa shasha shasha watatu ene ndisana panga chiganizo cho lowa kuchipani ndakhala ndikugwira ntchito zochuluka ndithu mbuyo ndagwira mabungwe osiyanasiyana maudindo akulu ndithu ndapangako ma consultancy ochuluka ndina munthu ophunzira pandekha pomwe ndili pano so ndachita zinthu zochuluka pandekha kupita kundale chifukwa ngati momwe nanena poyamba moja inali ganizo lonena kuti ndinaliyikapo kalekale ndipo nthawiyo inangokhala kuti yafika so sikuti kungopita kuti tikazione kuti ziyenda motani tikamalankhula pakadali panopa moyo wanga uli bwinobwino kutengera ndi ntchito zomwe ndazigwira mbuyomo kaya ndizokhuza ma consultancy zonse zili bwinobwino kungopita uko chifukwa chokuti nthawi chafika tikazione zinthu pa ground momwe zimakhalira. A wonderful Nkhuche anabwera mu Times exclusive mene afusidwa mafunso ambiri ngati a political analyst komanso pamene chiganizo chawo adapanga mu February 2026 kuti alowe mu DPP. Munthu atayiwala zonse zimene mwayankhula pano mufuna kuti atenge uthenga wanji umene munabweresa lero kwa Malawi komanso mwina anthu amene amasatira chipani cha DPP. Kamera yanu ndiyo wana muyankhule nawo amenemo. Zikomo kwambiri. Ine anthu takuwauza kuti inde ndinalowa chipani cha DPP ndipo kwa iwo otsatira chipani cha DPP adziwe kuti chipanichi ndicholimba ndithu. Tili ndi mtsogoleri amene akuzindikira kuti choyenera kuchita ndi chani.
pakomakhala zolankhula zochuluka kunena kuti iyayi mwina president sakuyenda sakumafika uku ndi uku. Zolankhula zimenezi zongochitika chifukwa chonena cha experience yathu ya mbuyo kuti mwina president amangopezeka pena paliponse, koma president amene tinaye pano akuzindikira kuti dziko litha kuyenda ndithu bwinobwino atangokhala pamalo pena pake kumangopereka ma direction. Ndipo taziona myezi yochepa yapitayi zinthu zayenda bwino ndithu kunkhani zochuluka kwa zinthu zina zomwe zimativuta myezi yambiri yapitayi. Ndipo pampeto pake nkungozindikira kuti ine pamene ndalowa chipani cha DPP inali khumbo langa kuti ndalowa kuchipaniko kuthandizana ndi anthu kuyendesa chipani chathu chokondeka, komanso kwa iwo amene atsalira mbuyo ngati kuti ndi ma political analyst ali ndi ntchito yayikulu yoti agwire, amvereni, osaonera ngati kuti anthuwo akuyankhula mwina mofuna kukondera chipani china chake. Ayi, ngati momwe ndanena, wina aliyense amakhala kuti ali objective ngakhale ali kuchipani. Ndiye chomwe angagwire anthu ndichonena kuti ndale tazilowa tatiyeni tigwirane manja kuthandizira ndi atsogoleri a dziko muno kuti tithandizane kupitisa patsogolo. Chifukwa chachikulu chomwe timakhala ndi ndale ndikuti tikamati tikudzuka tikhale kuti tadzuka malo abwino, tadya zakudya zabwino, komanso pokagona zikhale zimodzi. Ndiye zonsezi zitakuthandizira pamene ifeyo ngati Amalawi titagwire ntchito bwino limodzi ndi mtsogoleri wathu Profesa Peter Mutharika. Ndathokoza kwambiri bwana Nkhuche. Zikomo kwambiri. Ndithu mwatilemekeza. Ndathokoza. A wonderful Nkhuche amene ndi andale amene wawa kuchokera ku chipani cha DPP, koma iwowa akhala ndithu akulankhulapo kwa nthawi yayitali pa nkhani zokhudza ndale. Ndeleloli tidafuna tiwayitane kuti timve kuti kodi transition kuchoka ku political analyst kupita ku politician yayenda bwanji ndi nkhani zina zochuluka zimene takambirana. Tithokoze amene amajambula program imeneyi, Kondwani Muhone, Francis komanso Howard Zingomvera, manso kuthokoza ma sponsors athu a Rainbow Paints. Dzina langa Wanderer Msisia, mwakoma nonse and goodbye.